amlwg mae unrhyw berson sydd yn byw hefo anhwylder iechyd meddwl yn arbenigwyl ar eu cyflwr eu hunain, a dwi'n meddwl bod hynny'n bwysig o ran therapi, bod ni'n garfod derbyn mae gwrando i'r lle ni yn y lle cyntaf i fod yn gwybod sut mae'r unigolyn sydd o'n blaenau ni yn teimlo. Ond o ran y llyfr, o'n i'n teimlo bod o'n hynod bwysig bod pobl yn cael effeithiau. Hynny di bod hein yn gyflyrau sy'n cael eu cydnabod a'i hadnabod ar draws y byd, nid dim ond yma yng Nghymru neu ym Mhrydain, ond yn gyflyrau lle da ni'n gallu gweld symptomau sydd yn gyffredin. A mae hynny o ran datblygu ffyrdd o datblygu ymyrraethau a thryieithau yn hynod o bwysig bod genna ni gallu i drafod be ydy'r cyflyrau gwahanol. Ond o ddeud hynny, wrth gwrs, mae yna nifer o'r cyflyrau sydd hefo pethau yn hynod o debyg yn nhw. A felly mae angen weithiau bod yn hynod o ofalus bod ni ddim jyst yn rhoi label ar rhywun, ond bod ni yn rhoi y label o fewn cyd-destun. Felly mae wastad o'n ochr i fel therapydd, mae edrych ar rhywun yn holistaidd hynny di. Be di'r cyd-destun? Pam bod y person yma, yr unigolyn yma, hefo'r trafferthion yma, ar yr adeg yma? Ac yn bwysicach wedyn, sut fedrwn ni fynd ati i helpu adfer.